Закон хоостыра республиканың Ӧӧркі Чӧп депутаттарына табығҷыларның алнында чарым чылда пір хати сан пир сидерге киректелче. Сах ол кибірге тудынып, Ӧӧркі Чӧп депутаты Василий Шулбаев Таштып аймааның ӱлгӱлеріне паза халых пірігістеріне иткен тоғызынаңар чоохтап пирген. Кӧп ниме иділ парған. Депутаттар хоостыра, мин санапчам, пірее 300 миллион ол Таштыпсар килген. В основном ол килген хайар, чолларға килген. Пу программалар хоостыра, благоустройство хоостыра, пу освещение в том числе, то есть анда кӧп ниме иділ парған. И не только Таштыпты, но піди кӧрзе, кӧп инициатива полған именно Таштыптың. И тіпчем, что Таштыпский сельсовет, то есть чоллар, то есть піс кирсек, 100 азыра миллион. То есть и бюджет ӧс парған пис хати. И хайда анда инициатива пар, аннаңар и ахча килче. Мынаң пасха Василий Иванович Ӧӧркі Чӧп депутаттарының читінҷі хығыртиинда 32 закон проектінің ээзі полған. Олар прайзы алып парғаннар паза пӱӱнгі кӱнде тоғынчалар. Ӧӧркі Чӧп депутаттарының сигізінҷі хығыртиинда тізең, Василий Ивановичке 30 азыра кізее полыс пирерге оңдай полған. Олох туста республиканың бюджедіне парыс кірбинчеткенде, алнында алған проекттер чох иділчелер, алай мындағы ахчалар хызырылчалар. Че пу изі чох киректең сығып аларға чарир ла. Послание президента хоостыра, мин санапчам, наа программалар, наа нацпроекттер. Ол Заркиннең тоже ам, наверное, и глава мында сіренче тоғынча, и, наверное, и депутатский корпус тигі, и сельский советтердің, и районный советтің, и пістің районның тӧрт депутат Верховного Совета. То есть, если піс прайзы ол Заркиннең полызыбыс, депутат же ол инструмент тигі, то есть ол лоббист, но инструмент хайди ахчаны кирерге. Таштып аймааның ӱлгӱлері пӱӱр национальный проекттер хоостыра 1 миллиардха чағын ахча тартып аларға пӧгінчелер. Пу ӧӧнінде аалларны тилідер программа полар. Хайзында спортнаң айғасчатхан орыннар паза кіннер пӱдірілері кӧрілче. Че пу тоғыс депутаттарның хабазы чох сидік парар. Паза Василий Иванович Таштып аймааның чуртағҷыларына, ӱлгӱлеріне айланызында сағамғы табыр халысчатхан чуртаста ӧткін тудынарға киректелчеткенін читірген. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.